Umabot iti sumurok kumurang 200,000 pesos ti balor tinadadael iti napasamak nga uram iti Sentro dos Tuaw Cagayan. Basar iti report, nagkid daw ti tulong iti maysa nga maseknan iti Tuaw Fire Station alas 9:29 ti bigat iti Kalman. Apaman iti panagresponde dagiti otoridad, nakubungen ti asok ti apartment. Alas 9:50 idi naideklara a fire under control idinto anaan-anay anasebseban ti uram iti oras ti alas 10:01. Basit lang tinapuran. Ti may isa lang nga problema mi. Daytoy may isa ato nga building, concrete. Bali ti size na laeng ket around 19.38 square meter lang. Basit lang pero kulob biso na awang pagluran ti asok. So nga medyo narigatan kami nga ng apula. May isa lang, one entrance lang isuna. Nakigtotmet dagiti aking kukwa ti apartment ken isoda pay ti aking kwarto iti nauram gaputa kadagita akanito ket paawid da pay laeng a naggapo iti Tuguegarao City. Arig na amin nga alikamen da iti uneg iti kwarto da ket awan ti nagbanaganan. Aircon, nasunog na talaga. Nakita naman. Yung TV, yung TV dyan, nasunog din. At yung mga damit ko, wala nang kwenta. Yung mga baro ko na dyan, yung mga, nandun lahat, nabasa lahat. Man narimaan pay laeng ti investigasyon ti Tuaw Fire Station iti namunganayan ti uram. Doble ingat tayo latata. Ay iti April, so palang ti parang rugi iti kapudot ti panawon, di ba? So napudot ti panawon, mas dakdakkel ti posibilidad nga ag-overheat digiti appliances. Iti record ti Bureau of Fire Protection Cagayan, daytoy ti umuna nga uram ana i-record iti probinsya ti Cagayan ita abulan ti Abril. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.